Muy buenas y bienvenidos a un nuevo video. Hoy les voy a estar contando cuáles son mis sonidos de motores japoneses favoritos. Pero antes que nada, antes de empezar con el video, les quiero pedir a aquellos que tienen un proyecto que lo compartan con el canal. Para hacerlo tienen en la descripción del video los pasos cómo hay que hacerlo y bueno, en realidad es para poder compartirlo en el canal en algún video o incluso en la cuenta de Instagram, así que les invito a que compartan porque ya algunos suscriptores compartieron sus proyectos y estoy esperando algunos proyectos más para poder hacer un video sobre esos proyectos, así que si tenés un proyecto y lo querés compartir, por favor hacelo, que viene bien de bien. Antes que nada quiero aclarar que los motores, que los sonidos no están ordenados de mejor a peor ni nada por el estilo, simplemente a medida que se me iban ocurriendo los iba notando. Quiero poner este, lo noto y lo pongo. Y también otra aclaración ya que estamos, sí me puedo estar olvidando de algún motor de que diga suena demasiado bien, pero bueno, en el momento no me di cuenta de anotarlo cuando estaba haciendo los que quería poner y bueno, puede pasar. Los primeros motores que quiero nombrar son los de la serie L de Nissan de 6 cilindros. Ya había nombrado anteriormente en un video donde hablaba de sonidos de motores carbonados, había hablado de uno específicamente, pero me gustan la mayoría de los sonidos de esa línea de motores. Oh, that sound is amazing. El siguiente en la lista es el Toyota 4AGE 20 válvulas Blacktop de 4 cilindros 160 caballos que bueno, la verdad que me encanta cómo suena, me encanta cómo suena y especialmente cuando pasa las 4800 revoluciones, que es cuando el sistema BBT hace un cambio brusco y el sonido queda como mucho más grueso, la verdad que me encanta. Así que también vamos a escuchar cómo suena. El siguiente es el Mazda 13B de 1.3 litros, 2 rotores y 280 caballos en la versión Twin Turbo, obviamente de fábrica. La mayoría de los autos que estoy mostrando en este video seguramente no tengan los caballos de fuerza que traen de fábrica porque la mayoría están modificados y están pasadísimos de potencia, pero bueno, son los videos que encuentro y aparte suenan demasiado bien, así que vamos a escuchar cómo suenan los 13B de Mazda. Bueno, el siguiente, como no podía faltar en esta lista, no creo que no falta en la lista de nadie, el RB26 de ETT de Nissan, el legendario que traía el Skyline. Creo que no hay mucho más que decir, 6 cilindros, 2.6 litros, 280 caballos, Twin Turbo, bueno, obviamente la versión de fábrica, como venía de fábrica, pero bueno, ya sabemos que los modifican, quedan sonando impresionante cuando les meten turbos enormes, con, bueno, el Turbo Flutter, que si no sabes lo que es, te recomiendo por aquí arriba, te dejo la tarjeta de recomendación, donde hay un video donde explico cómo es que sucede el Turbo Flutter. Bueno,
el siguiente es el Honda F20C, 4 cilindros, 2 litros y 240 caballos de fábrica obviamente, pero es un motor que tiene un sonido bastante agudo, es un sonido bien Honda, así que vamos a escuchar cómo es que suena. El siguiente es el Mitsubishi 4G63, 4 cilindros, 2 litros, 275 caballos de fuerza, bueno, en sus versiones turbo, que la verdad que suenan espectacular. Vamos a escuchar qué tal suenan estos Mitsubishi. Otro que no podía faltar en la lista es el Toyota 2JZ GTE, el legendario motor de Toyota, que bueno, es una bestia básicamente. Tengo un video dedicado, al igual que al RB26 de ETT, tengo un video dedicado de cada uno, así también te voy a dejar las tarjetas de recomendación de cada uno de los videos por si te interesa y quieres verlo y conocerlos más a fondo. 6 cilindros en línea, 3 litros, 227 caballos de fuerza, Twin Turbo en sus versiones originales obviamente, así que vamos a escuchar qué tal suenan esos Toyota. El siguiente es el Nissan BQ35DE V6 de 3.5 litros y 300 caballos. Son motores que tienen un sonido que me encanta, un sonido bien de un 6 cilindros, bien marcado. La verdad que me encantan cómo suenan, así que vamos a escucharlos también. Bien, los siguientes no es un modelo en específico, sino que es más bien genérico. Son los motores de Subaru, los Boxer de Subaru, que suenan todos espectacularmente bien, y especialmente los con turbo. Así que vamos a escuchar también cómo suena algún que otro motor de Subaru. El siguiente es el Nissan CA18DET, 4 cilindros, 1.8 litros, 166 caballos de fuerza con turbo, equipado por ejemplo en el Nissan 180, 200 o 240 SX, del cual tengo un video dedicado también, así que vamos a escuchar cómo es que suena ese motor, que la verdad que a mí me gusta bastante.
siguiente es el Honda C30A V6 de 3 litros con 274 caballos de fuerza, el que venía equipado nada más ni nada menos que en el Honda NSX, un auto del que tengo dedicado un video, así que te invito también a verlo. Así que vamos a escuchar cómo es que suena uno de los motores más grandes de Honda. El último que vamos a nombrar en este video es el Mitsubishi 6G72 de 6 cilindros V6, 3 litros y Twin Turbo, que la verdad también es un sonido que me encanta. Y bueno, vamos a ir a escucharlo definitivamente, vamos. Y bien, esto ha sido todo por hoy, espero que te haya gustado el video. Si es así, déjame tu comentario, tu like apoyando el video. Creo que puse más o menos todos los autos todos los sonidos, todos los motores que me gustan, que más me gustan, pero obviamente me puede haber quedado alguna fuera. Siempre pasa que cuando estás anotando te das cuenta, después estás mirando el video y decís, ah, no puse tal motor, pero bueno, está. Así que bueno, si te ha gustado el video, deja tu like, deja tu comentario, suscríbete al canal, pásate por el canal, que ya que tengo mucho más contenido de este estilo, más que nada videos hablando directo al micrófono en voz en off. Así que bueno, nos vemos en el próximo video. Chau chau.